Like, share and subscribe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين للمتوسط. اليوم نجيبوا نموذج رقم 1 للسنة الرابعة متوسط، اختبار الفصل الأول 2022 بإذن الله. الرابط تلقاوه في صندوق الوصف. ماذا بكم partagez le maximum s'il vous plaît باش كاع كامل نستفادوا. نقراو النص والأسئلة وفي الجواب نبداو نشرحوا كل حاجة وحدها. Le lion de Guelma. Souidani Boudjem'a, né en 1922 à Guelma, est tombé au champ d'honneur le 17 avril 1956 près de Koléa. A été un brillant organisateur et un symbole de la résistance. D'une part, il est témoin des massacres du 8 mai 1945, durant lesquels des milliers d'Algériens ont été exécutés. Il connaît une première fois la prison pour avoir participé aux manifestations. D'autre part, la violence coloniale renforce ses convictions nationalistes et finit par le convaincre de la nécessité de passer à l'action. Il devient un des animateurs les plus connus de l'aile radicale du PPA-MTLD. De plus, il se procure des armes et des munitions qu'il entrepose dans des caches. Cette activité se poursuit jusqu'en juillet 1946. Il est alors arrêté et condamné à 18 mois de prison. Enfin, il fait partie du groupe des 22. Le 1er novembre 1954, Souidani Boudjem'a et ses compagnons lancent plusieurs opérations armées dans la Mitidja et l'Atlas blidéen. Lui-même fait partie de l'unité qui attaque la caserne de l'armée française à Boufarik. Finalement, on estime que ce martyr représente un modèle des jeunes car il réunit les qualités d'héroïsme et de patriotisme. نقراو الأسئلة مع بعض. Compréhension de l'écrit. De quel martyr parle-t-on dans ce texte? في هذا le texte, de quel martyr on parle? De qui on parle? Relève la thèse défendue par l'auteur. La thèse قلنا هو رأي الكاتب. 3. Combien d'arguments l'auteur a-t-il utilisé pour justifier la véracité de sa thèse? Combien? يعني العدد. Relève le troisième argument. Relève يعني استخرج le troisième argument. Par quel mot sont-ils introduits? هاد les arguments, par quel mot ils sont introduits? خرج les mots تاعهم. Remplace-les par d'autres de même sens. Donc هنا خرج les mots qui introduisent les arguments، من بعد نعطي واحد اخرين du même sens، بنفس المعنى. Réponds par vrai ou faux. صحيح أو خطأ. Il est mort durant les massacres du 8 mai 1945. Il n'a jamais participé à aucune opération militaire. Il a été arrêté une seule fois. نشوفوا est-ce que c'est vrai ou faux. نكملوا الأسئلة. 6. Il réunit les qualités d'héroïsme et de patriotisme. Le mot souligné veut dire هذا patriotisme معناه nationalisme, régionalisme ou tribalisme. Je choisis la bonne réponse. نختار الجواب الصحيح ما بين هادو ثلاثة. À qui renvoient les mots soulignés dans le texte? في ال texte عندنا des mots soulignés، كلمات مسطرة. À qui renvoie? على من تعود؟ 8. Indique la nature des propositions suivantes. L'unité qui attaque la caserne de l'armée française à Boufarik. On estime que ce martyr représente un modèle des jeunes. نعطي la nature. كيف اسموها هاد la proposition? Il fait partie de l'unité qui attaque la caserne de l'armée française à Boufarik. À quel temps sont conjugués les verbes de cette phrase? نشوف هنايا le verbe attaque, il est à quel temps? من بعد réécris la phrase en remplaçant il par ils avec S. Donc هنا الجملة تتبدل. نروحو هنا la production écrite. Rédige l'introduction de ce texte en annonçant son thème et en formulant sa thèse. Donne un titre à ce texte, يعني تبدا بالعنوان. Emploie un verbe d'opinion et une complétive. Verbe d'opinion اللي هو فعل الرأي. Complétive, ça veut dire proposition subordonnée complétive، يعني فعل زائد que تعطينا la complétive. Donc ونكتب l'introduction تاعي. نقراو النص باش نفهموا على واش راه يهضر باش نقدر نكتب l'introduction. D'abord, Abbès Laghrour s'illustre dès les premiers instants de la lutte armée contre l'occupant français par son courage et sa capacité à mener les hommes. Ensuite, malgré la supériorité numérique. Et la suprématie aérienne des soldats français, il put les tenir en échec à la tête de ses compagnons. La meilleure preuve reste la bataille d'El Djorf Tbessa, où on dénombre des centaines de morts, 800 soldats et de blessés, 300 soldats parmi l'ennemi. Enfin, il donne l'exemple aux Moudjahidines et renforce leur détermination pour que l'Algérie soit libre et indépendante. Abbès tombe sur le champ d'honneur fièrement. Nos enfants doivent revenir à leur histoire et apprendre comment ce révolutionnaire s'est sacrifié pour la liberté de ce cher pays. Donc منا عرفنا بلي يهضر على عباس الغرور. Donc هنايا غادي ندير le titre, ندير l'introduction تاعي, bien sûr ندير la thèse, d'accord? كي ندير la thèse, هادو c'est les arguments. Donc دروك نروحو نشوفو الاجوبه مع بعض. اذا بعد ما شفنا الاسئله نروحوا للاجوبه. هنا راهم يهضروا على le lion de Guelma, سماوه le lion de Guelma, يعني اسد قالما, اللي هو سويداني بوجمعه اللي ولد في 22 في قالما وتوفي شهيدا في 17 افريل 56 قريبا من قليعه. كان منظم يعني symbole de la résistance, رمز المقاومه. عطاه هنايا الحجج تاعه. الحجه الاولى انه كان témoin, يعني شاهد على مذبحه 8 ماي 45 التي فيها طاحوا يعني شهداء الالاف من الجزائريين، وكان اول مره اللي دخل للسجن لانه شارك في المظاهرات. ثانيا انه العنف الاستعماري يعني اعطاه يعني باش يدخل في المقاومه واقتنع بانه لازم يروح للمقاومه ضد الاستعمار، وكان احد يعني المقاومين في ال PPA MTLD. بعد ذلك كان يقدر يجيب des armes, des munitions, يعني اسلحه، وكان يحطها في مخازن، وهذه حتى 1946، وهنا حكم عليه ب 18 شهر في السجن. اخيرا كان من مجموعة 22 في أول نوفمبر 54. سويداني بوجمعة والأصدقاء تاوعه، يعني المقاومين اللي كانوا معاه الجزائريين طبعا، كانوا داروا عدة عمليات مسلحة في متيجة والأطلس في بليدة, d'accord? L'unité attaque حتى هو كان من بين اللي واجهوا هذا يعني الاستعمار الفرنسي في بوفاريك. اخيرا قال لك هذا الشهيد يكون modèle pour les jeunes، يعني modèle pour les jeunes. علاش لازم الشباب يتبعوا هذا الشهيد كرمز؟ لانه كان رمز البطوله وكان عنده حب الوطن. Très bien, نروحوا نشوفوا الاجوبه. De quel martyr parle dans ce texte? نقولوا dans ce texte, on parle du martyr اللي هو سويداني بوجمعه. راه يهضر على الشهيد سويداني بوجمعه. Très bien, نروحوا relève la thèse défendue par l'auteur. La thèse دائما قلنا نلقاوها في المقدمه تاعنا. هنا قال وين زاد وين توفي، ومن بعد قال a été un brillant organisateur et un symbole de la résistance. Donc هذه هي la thèse، راي الكاتب اللي يدافع عليها في النص تاعو. سويداني بوجمعه a été un brillant organisateur et un symbole de la résistance. قال لك combien d'arguments l'auteur a utilisé pour justifier la véracité de sa thèse? قال لك شحال من حجة استعمل؟ عندنا الحجة رقم 1، حجة رقم 2، حجة رقم 3، والحجة رقم 4. عندنا 1 2 3 4 arguments، صح. نروحو قال لك relève le troisième argument. Le troisième argument هو هذا: de plus, il se procure des armes et des munitions qu'il entrepose dans des caches. هنايا هذا l'argument الثالث. Très bien. Par quels mots sont-ils introduits? Remplace-les par d'autres de même sens. هاد les arguments, ils sont introduits par d'une part, d'autre part, de plus, enfin. أنا نقدر في بلاصتهم ندير d'abord, les mots du même sens اللي عندهم نفس المعنى, ensuite, puis, finalement. Très bien. هادو يعني les mots qui introduit les arguments. هو عطاني d'autre part, d'une part, d'autre part, de plus, enfin. أنا درت d'abord, ensuite, puis, finalement. Très bien. ولا dernièrement. Parce que عندي هنا finalement, donc نجم ندير dernièrement. Très bien. نروحو السؤال اللي بعده. Il est mort durant les massacres de 8 mai 45. هنايا في 8 mai 45 قال لك il a été témoin, كان شاهد, ما توفاش في هاد المذبحه تاع 8 ماي 45. Donc هنايا faux. Il n'a jamais participé à aucune opération militaire. هنايا قال لك lui-même fait partie de l'unité qui attaque la caserne de l'armée française. هو كان من الناس اللي ils ont attaqué l'armée française. Donc هنايا تاني faux. شارك, هنايا قال لم يشارك في العمليات المسلحة, لكن سويداني شارك في العمليات. Il a été arrêté une seule fois. قال لك يعني توقف وحبسوه une seule fois. Donc هنا la prison ها هي اولا, ومن بعد il a été condamné à 18 mois, يعني مرتين توقف وحكموا عليه مرتين. اذا هنايا faux. نزيدو نشوفوا الاجوبه, الاسئله اللي بعدها. رقم 6 قال لك il réunit les qualités d'héroïsme et de patriotisme. هذه patriotisme واش معناتها؟ معناتها nationalisme, d'accord, régionalisme. Donc هنايا régionalisme يعني اقليميه, و tribalisme يعني قبائل قبليه. Donc هو patriotisme معناتها nationalisme اللي هو الوطنيه. À qui renvoient les mots soulignés dans le texte؟ هنا dans le texte, il a souligné le. هذا le, il remplace un nom singulier masculin. شكون هو le؟ Le convaincre. Donc هو سويداني بوجمعه. Donc نكتب le, نجي لهنايا ندير le, ندير سهم وندير سويداني بوجمعه. من بعد قال لك le mot souligné que. هادي que نعرفوها تجي في ال proposition subordonnée, راه قبلها des armes et des munitions اللي هو un nom. Donc هنايا il remplace l'antécédent اللي هو des armes et des munitions. تاني تكتب هنايا que ودير des armes et des munitions. Très bien. نزيدو نكملو الاجوبه تاعنا. قالك indique la nature des prépositions suivantes. L'unité qui attaque la caserne de l'armée française à Boufarik. On estime que ce martyr représente un modèle des jeunes. حنا نعرفوا باللي عندنا les pronoms relatifs qui, que, dont, où et tout, وعندنا les propositions subordonnées زوج, عندنا relative وعندنا complétive. La relative واش يجي قبلها؟ يجي قبلها un nom. هنا عندي un nom, donc هذه relative. وهنايا on estime عندنا un verbe, كي يكون عندي verbe plus que هذه complétive. Très bien. نروحو نشوفو السؤال التاسع. قال لك il fait partie de l'unité qui attaque. قال لك le verbe, il est conjugué à quel temps؟ كي نشوف ال e هنايا نعرف بلي c'est le présent de l'indicatif. نكتب présent de l'indicatif. قال لك réécris la phrase en remplaçant il par ils avec s. Donc il fait, font, c'est le verbe faire au présent. D'accord؟ Ils font partie وتكمل de l'unité qui attaque حتى البوفاريك. سما عندك تصرف غير le verbe faire avec ils avec s au présent. Très bien. La production écrite نتبعوا مع بعض. قال لك هنايا عطينا un titre وهدر لنا ودير l'introduction على من؟ اللي هو على عباس الغرور. كي قرينا هنايا les arguments قرينا راه يتكلم على عباس الغرور. Donc نديرو un titre اللي هو عباس الغرور ونكملوا l'introduction تاعنا. Donc هذه المقدمه اللي غادي نكتبها هنا على اي شاهد تقدروا تكتبوها. عباس الغرور. الغرور est un martyr qui a participé à la guerre de libération nationale. قلت باللي انه عباس الغرور شارك, هو من الشهداء اللي شاركوا في الاستقلال الوطني. Je pense, هو قال لك utilise un verbe d'opinion. Je pense qu'il est, وكي نستعمل je pense وندير que, ça veut dire غادي نستعمل complétif. Je pense qu'il est un symbole national pour tout ce qu'il a donné à la patrie. Donc قلت هو رمز الوطنية, surtout على واش عطاه كاع كامل للوطن. D'accord؟ Donc هذه المقدمة تقدر تكتبها على أي شهيد في الجزائر اللي يعطوهم لكم, تقدر تكتب هذه المقدمة. وعندك الحجاج تاعك. Donc voilà, وصلنا la fin de la vidéo. اللي عجبته ما ينساش liker, partager et abonner.